Halo guys, welcome to my channel. Hari ini aku mau ngasih informasi baru nih guys. Apaan tuh kak? Ya bagi kalian ya yang kok di komentar itu yang gini, bang, stop ya. Aku cewek, kau, aku cewek. Oh ya, bagi yang muslim selamat menunaikan Idul Adha guys. Nah, jangan pernah bilang aku bang ya. Lihat dulu channel saya ya, soalnya aku udah pernah kok voice reveal di channel pertamaku. Bukan di channel pertama, di video pertamaku itu ada tuh yang la, nah yang itu tuh, yang itu ya, pokoknya yang itu. Oke, stop bilang aku bang, walaupun dari avatarku ya. Ini hanya untuk info saja, informasi. Dan ya, kenapa aku tidak kenapa sih, bentar, aku mikir mau ngomong apa guys. Aku aslinya tuh berpikir kenapa ya gak bikin Q&A aja. Tapi kalau aku bikin Q&A, aku kalau Q&A boleh-boleh aja, tapi belum tahu ya. Aku masih mikir juga. Ya gak tahu sih. Aku perasaan tadi main tower ini jatuh mulu. Ini ini itu namanya tuh tower Pondok Tower. Pembuatnya adalah Copyren. Ya, orang dari Rusia atau Belanda ya, lupa aku. Orang Belanda yang bisa bahasa Indo ya. Yang di videonya itu dia itu biasanya bilang gini, anjay cinta guys ya. Ya kayak gitu ya. Iya kayak gitu ya. Oke. Memang avatarku ini memang cowok ya, tapi belum tentu juga cowok guys. Ya cewek lah. Soalnya aku itu kadang-kadang itu ganti avatar guys, ke cewek lah, ke cowok lah, ke jadi ireng lah, cuman karena mau main Survive the Killer biar gak ketahuan. Nah itu dong informasinya guys. Ya gitu dong. Alamak jatuh mulu. Oke. Kalian nontonnya jam berapa? See you next time. Goodbye.